Kɛl in kän kɔn diaal luäŋ kɛ li̱eŋ ɛ gɔaa rɛy Kuɔth in pal kɔnɛ ɛ ka̱n. Ca kɔn ŋi̱eec kä ɣöö ka̱n jɛn ɛ mi tekɛ kööt. Ɛn latdɛ bi latdɛ rɛy Kuɔth kɛ kööt ti bi kulɛ cop cieŋ nhial. Ma dee ka̱n ŋu? Kɛ ɣöö gɔɔy kä duɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö ci luɔtdɛ ŋa̱c ɛ gɔaa, ci luɔtdɛ ŋi̱c, ci luɔtdɛ jek, ciɛ go̱o̱ri, ciɛ ŋa̱c ɛ gɔaa, a jɛn gɔɔy kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö bɛ ji̱ kulɛ luäŋ kɛ luäk. Rɛy ri̱i̱ni Kuɔth min ci ruac Kuɔth lar jak nɛɛkɛ kä ɣöö ca thuɔ̱k bi luäŋ kɛ guur. Kä jak nɛɛkɛ ɛn ɣöö bi gua̱n jiäkni kɛ luäŋ ɛ ti̱em. Kɛn wä ɛ buɔ̱m gua̱n jiäkni cɛ wä ɛ lo̱kdiɛn kɛ thuɔ̱k in ca gɔ̱r kɛ ɣöö ci kɛn ɛ go̱r ɛn thuɔ̱k in ci ca gɔ̱r rɛy ri̱i̱ni Kuɔth i̱ bi kɛn ɛ ŋa̱c. Rɛy thuɔ̱k din ca gɔ̱r te ka̱n rɛydiɛn ala ka̱n. Ɛŋu? Ka̱n ɛ lan mi ca lat ɛ Kuäär ni Yecu kɛ kui̱dä kɛnɛ kui̱du kɛ ɣöö ban bä raar rɛy rikä min ci ɣɔw, min ci gua̱n jiäkni ɣɔw naŋ thi̱n. Ban bä raar kä yieen gua̱n jiäkni kɛ ɣöö nikɛ cäŋ ëë ci raan duer rɛy kakä kä Eden, ci raan cu nan kɛ Kuoth, ci duer cɛ kam ran cɛ cu pi̱eth päm kɛnɛ Kuoth. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci raan cu thil ti Kuɔth. Ɛn latdɛ ca kam raan kä ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ bä ruac kɛ jɛ, kä bi raan bi te rɛy tëëkɛ mi do̱raar, cɛ cu bä kään kɛ ɣöö ci duer cɛ raan bɛ jakä li̱w. Kä ɣöö nɔ cu Kuoth kulɛ tekɛ ca̱r ɛn ram mëë cɛ cak ni kɛ cäätdɛ bɛ bɛ luɔc nhiamdɛ, kä bɛ bɛ luɔc nhiamdɛ di. Kä ɣöö nɔ cu Kuoth ɛn ca̱r Kuɔth ɛmɛ cu Yecu ɛ kulɛ bä la̱t. Mi jɔc yɛ ka̱n ɛŋu? Ɛ la̱t mi ca la̱t ɛ Yecu kɛ kui̱dä kɛnɛ kui̱du kɛ ɣöö ban bä raar rɛy rikä nɔmɔ. Ɛ la̱t mi ci Kuäär ni Yecu la̱t kɛ kui̱dä kɛnɛ kui̱du kɛ ɣöö kɔn ba kɔn nyɔk kɛ mat kɛ Kuoth.